I kite rā tātou nō te rangi nei i hui tahi ai te Manatū Taiao me ngā iwi o te o te rohe o Te Moana-a-Toi. Ko Willie Te Aho te māngai kua tohua e ngā iwi o te rohe hei kaiwhakarite i ngā iwi. Kei Tauranga ia ināianei e whanga mai ana kia ora anō koe Willie. Āe, kia ora rā e Shane. I mutu pēhea tā koutou hui? I oti pai, mai ngā kurī a Whārei ki Tihirau, mai Maketū ki Tongariro i hui tahi i te rā nei, harikoa ana ngā ngākau i te mea i te tīmatanga kei te hōhā rawa atu ngā iwi i tēnei aitua engari kore taea te pēhea, he rā anō, ka whiti te rā, me mahi tonu kia ora anō tō tātou moana. Kua kitea e koutou he māramatanga i te rangi nei whai muri mai i tā koutou hui? Āe, rawe te pōhiri atu ki a Catherine i tana rā tuatahi i waenganui i a mātou. Kua tīnihia tana pōtae mai i a Maritime New Zealand ki tēnei mō te Recovery Plan. Nā reira, i rata mai aku pāpā, aku kōkā ki a ia, kei muri mātou i a ia, a rāua tahi ko Jack Thatcher kia haere ngātahi te Māori me te Pākehā i runga i tēnei kaupapa hei whakaora i tō tātou moana. Nō te mea inā tahi rā i kōrero ai tāua ki a tāua mō te mahi tahi a te hau kāinga me me ngā rāwaho, kua āhua pai ake tērā whanaungatanga i waenganui i a koutou me Bramer ināianei, kua pēhea rānei? Āe, waimarie mātou, i muri mai i tērā ā tāua kōrero, i noho tahi mātou ko Bramer, ko Unimar, ana te kamupene kua tohua hei kanohi mō Braemar i roto i Aotearoa nei, e, kua mauri tau te kaupapa ināianei i Tainihi i hainatia tētahi kawenata. Me te mōhio anō hoki i haramai te rangatira o Braemar, a Claudine Sharp, ki te kōrero kanohi, ki te kanohi ki aku rangatira. Tuarua i tae atu tō mātou waimarie te heamana mō Unimar, arā ko Temuera Hō nō roto Tūwharetoa Te Arawa, anō ki te tautoko i te kawenata i waenganui i te iwi me te kamupene Braemar me rātou anō hoki a Unimar. Nā reira, kua mauri tau tērā kaupapa mō tēnei rā. Kia hoki ake anō tāua ki te kaupapa i te rangi tonu nei, nō te mea i puta te kōrero a Catherine Taylor ki a mātou o Te Karere, kei te whakapono ia ka piki anō te ora ki ngā takutai moana ahakoa ngā mahi a Rina ki te rohe, kei te whakapono koutou ki tērā kōrero āna? Kei te whakapono mātou ki tērā, nā mātou tonu i tautoko te mahere, kei te whakatutukingia e ia, me Jack Thatcher mā, nā reira, ka nui te whakapono, me pēnā ka tika. Nā mātou tonu i kī atu ki te Minita mō te Taiao a Nick Smith, me hoki te moana ki tōna oranga, oranga i mua i te aituatanga o Rena ki runga i a Otaiti. Nā reira, me pēnā ka tika, kāre he koa atu. Nō reira, tērā pea ko te whakaaro nui ināianei, ahakoa kua tutuki ēnei āhuatanga katoa i a koutou, he wā roa, he huarahi roa, nē, kei, kei mua tonu i a koutou. Tika tonu, e kore tēnei e oti i roto i te tau kotahi, rima pea ngā tau ka oti tika te kaupapa nei, me te mihi atu hoki ki ngā wāhine, ki ngā rangatira e ārahi ana i te hunga e kohikohi ana i ngā rāpihi i runga i ō tātou ākau mai i a Waihī, ana ko Glenys Taikato, ki Matakana ko Donna i kōrerotia nei e koutou, ki Mōtītī, whakawhiti atu ki Mauao, ki Pāpāmoa, nā reira, me mihi atu ki ngā ringa raupā e whakaora ana i ō tātou nei ākau. Pai tēnā kōrero hei whakakapi ake i ngā kōrero i te ahiahi nei. Willie Te Aho, tēnā rawa atu koe me koutou hoki o konā. Kia ora rā Shane.